Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha kawˬ leh ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ tehꞈ lawˇ peuˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon loꞈ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ Daˍviˆ chaw sheˍ g'awˆ nyi ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ gaˬ la piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ Daˍviˆ htaꞈ chaw sheˍ ca g'awˆ yuˬ nyi tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Yaˍbaˆ leh awˬ nu ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ti chi ti lo k'ai leh, chaw sheˍ ca g'awˆ nyi-oˆ. Chaw hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˍbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ chi beuꞈ cawˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ 100 pfuhˇ k'awꞈ maˇ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ hui lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ gaˬ la piˇ lawˬ gaˇ ve le tehꞈ, Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve hk'e ca te tuˬ Yaˍbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˍbaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ti chi ti lo caw toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ Daˍviˆ geh k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ puiˉ ve hawˉ hk'aˆ 13,000 g'aˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo 47,000 g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˍbaˆ lehˬ, jawˇmawˇ chi hk'e te tcuh ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve pa taw, Leˍviˆ leh Beˍyaˍmenˍ chaw hui ve awˬ sheˍ htaꞈ maˇ g'awˆ yuˬ. G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e te taˍ peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ g'a te yaꞈ peuˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh te yaꞈ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ, yawˇ Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍseˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ leh heuˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ henˇ yuˬ leh, yawˇ hk'e le yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve, Daˍviˆ te yaꞈ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Daˍviˆ ve te yaꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma. Hk'e k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh Daˍviˆ te ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Yawˇ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ taˉ ve leh naˍ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yawˬ moˍ yawˬ hk'aˬ nyiˇ hkeh cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˆ nyi ve chi lehˬ, g'awˇ nyi ve chi lehˬ, maˇ hpiˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ ve lehˬ, maˇ hpiˉ tehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi lehˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo le, Saˍtanˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ ga laˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ Daˍviˆ htaꞈ chaw sheˍ ca g'awˆ yuˬ nyi tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw sheˍ g'awˆ ve k'oˆ ve, Daˍviˆ te taˉ ve kanˉ chi teˇ maˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ te tcuh ve kanˉ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ Daˍviˆ htaꞈ beˬ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ taˉ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ pa taw hpehꞈ la ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ pa taw leh hpehꞈ la ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 22, 26 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ i ve teˇ g'aˇ hk'e te-oˬ. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ htawˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ chi awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yaˍbaˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ k'oˆ ve Yaˍbaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi lehˬ G'uiˬsha ve piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ cawˬ taˍ ve chi hk'e laꞈ tcuh laꞈ haˉ cawˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve caˇ laˇ aꞈ kehˉ awˬ ha hpu kaꞈ maˇ la tcuh la tuˬ G'uiˬsha chi awˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ te gaˇ ve le tehꞈ, na nyi hkawˇ na nyi piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ chi awˬ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ, Yaˍbaˆ yawˇ htaꞈ na nyi hkawˇ na piˇ ve, Yaˍbaˆ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ neˇ haiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ nyi taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ htaˇ g'aw k'ai ve Luˉkaꞈ liꞈ 22, 26 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, shu aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ, shu aꞈ kehˉ i ve teˇ g'aˇ hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw g'aw nyi leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yaˍbaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu maꞈ poˍ teˇ hpaˍ chi awˬ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ piˇ ve hk'e le, chaw shiˍ caˇ laˇ yawˇ hui g'awˆ ve yoˬ. G'awˆ ve hk'e le kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ laˬ teˇ shehˉ g'aˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ awˇ shehˉ suhˍ meunˍ g'aˇ chaw shiˍ caˇ laˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yehˇ ve laꞈ caˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yawˇ beˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laꞈ caˉ chi teˇ maˬ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pon yehˇ g'a jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi laꞈ caˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ heˍ yuˬ beˬ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui, beˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ naˍ maˆ pfuhˍ leh leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hpuˇ la maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ awˬ lawn peu htaˇ kaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ponˬ leuˉ leh yawˇ geh lo cawˬ ve chaw shiˍ caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ chi awˬ g'awˆ nyi tuˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ leuˆ taˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve baˬ bawˆ puiˉ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, chaw shiˍ caˇ laˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ g'awˆ nyi taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ ponˬ leuˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yawˇ chi awˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve laꞈ caˉ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ ve laꞈ hk'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ lonˉ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ yawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha chi yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw leh, yawˇ chi mvuhˇmiˬ laiˉ peꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ leh, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ leh, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ chi yawˇ htaꞈ beˬ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˆ ve 21 ka naˆ ehˉ 9 te leh awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Gaˆ chi G'uiˬsha chi le tcuh kaˍ paˍ Gaˆ htaꞈ teˇ caˉ jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ taw yaw piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo te yaꞈ taˍ ve yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ pa taw leh, yawˇ geh lo leuˆ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la tuˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ law k'o, 300 pa hk'a gaˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh yawˇ g'a hpaw e tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, 3 nyi yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ yawˇ gaˬ teˇ hpaˍ gaˬ la leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ laˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Gaˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh, G'uiˬsha chi jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ yaw hk'awꞈ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Gaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ yawˇ te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh, dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo yawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh g'aw htaˇ, Daˍviˆ bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Chaw sheˍ caˇ g'awˆ tcuh shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ kuiˬ cawˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ leh, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ htaꞈ a ciˉ ponˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 70000 g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, naˬ beuˬ gawˬ beuˬ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi lehˬ, yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve kaꞈ, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ gaˬ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ, aˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ laˇ ve le tehꞈ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yawˇ maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te yaꞈ peuˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ chi nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 13 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ chi Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ yawˇ geh lo laˬ leh, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Oˇ htaˇ ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ faˉ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ bvuhꞈ taˍ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 32 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh behˬ faˉ tuˬ awˬ pon maˇ coˇ caˇ leh, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve cheuˬ leh puiˉ leh a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi awˬ dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo te hpiˆ te yaꞈ puiˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shiˍ daꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ nuˇ nehˬ ve nyi ma cawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma k'awꞈ paˍ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lo laˬ ve dawˇ sha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve chaw sheˍ caˇ laˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ chaw sheˍ g'awˇ leh, yawˇ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo g'awˆ nyi, chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ nyi taˉ ve venˇbaˆ yawˇ te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Gaˆ htaꞈ teˇ caˉ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve kanˇ paˆ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ puiˉ ve nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve cheuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw leh, ngaˬ puiˉ ve pa taw leh, ngaˬ coˇ caˇ ve pa taw leh g'a ve tehꞈ dawˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e le nyi ma uiˍ chehˇ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Gaˆ yawˇ geh lo laˬ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ k'awꞈ caˉ leh yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ behˬ faˉ tuˬ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e taˉ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma lehˬ, ngaˬ hui geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve nyi ma leh, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma chi htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi ma, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma veuꞈ deh g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh puiˉ ve, nawˬ a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo a pa nawˬ geh chi hk'e lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.